Khorang kisa, khorang kisa. Ang koina, koina naimani hwnkhe. Nwng no nukha bike number rok koijon rok bike to kajak rok? Bike to mangni kajak. Mangni kajak. Hwnkhe nwng number rok marak liya na? Nwng bo school o pori tong? Bo class o? Bujiya? 10 class o. Nini tam tam dukhu mankha? Yakung. Yakung. Yakung simi da? Oh, hwnkhe mane nini para khai? Nini bumung? Bujiya? Bwswk boyas wngkha nini? Oh, hambai do. Abo ha ang hwnkhe ang nogo tongo. No, bini para no. Jabo kisa kosto to ta. Ang nogo masi ma tongya khe ang tola masi bukhang tango. Abo yung tongsa sita. Hwnkhe nini bwsa accident tongo hinwi nono sabo sahorkha call khaiwi? Abo ta. Abo se sao bachwi sa. Bo bachwi? Tamo kha bidi bachwi. Bo ano budi o. Tahani nung khai. Nini bwsa iste wa, no ni tongo. Hwnkhe bo bwsa thang tongo ni no ha. Hwnkhe abo no bo ni iste o ne, ang sai si ma ya khe. Ya ta sung ba, ya thang phai ja. Ya ta ko sung ba, ta no boi. Yo cha hati khe bo iste o ni na khai je nang khabo phai ja. Ya ang bwsa abo na, ani ano kudu. Ma no bo ta thang do ba. Bo iste o ni. Nini bwsa tam tamo dukhu mankha, sak dukhu mankha? Ani bwsa hai, yakung kutui kisa dukhu mankha. Abo, mwnwi ya, tura kisa bodo paisa. Bodo paiya, abono, ang plato twi kisa, abono, nungna bui kisa khaja. Nini bwsani mung khai? Nini bwsani mung? Sote. Hwnkhe nong para khai? Hwnkhe nong tabuk no Khowai o twi hai na, Khowai sak hamna ko? Oyong ni sini mung khai? Ha? Nini bumung? Ang bumung khai. Hambai do.